ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦਿਸ ਐਪੀਸੋਡ ਆਫ ਦ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ੋ। ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੰਡੇ ਟੂ ਫਰਾਈਡੇ ਸਵੇਰੇ 7 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 8 ਵਜੇ ਤੱਕ, ਮੰਡੇ ਟੂ ਥਰਸਡੇ ਰਾਤ ਨੂੰ 10 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 11 ਵਜੇ ਤੱਕ, ਅਤੇ ਸੈਟਰਡੇ ਨੂੰ 2 ਵਾਰੀ ਸਾਂਝ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਦੁਪਹਿਰ 2 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ ਅਤੇ ਰਾਤ 8 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 9 ਵਜੇ ਤੱਕ। ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਮਾਣ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਇਕੱਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਉੱਤਰੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਿ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਪੋਲੀਟਿਕਸ, ਇਕਨੋਮਿਕਸ, ਸਪੋਰਟਸ, ਲਾਈਫਸਟਾਈਲ, ਹੈਲਥ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਅਤੇ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲਿਟੀ ਬਾਰੇ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਮਕਸਦ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਨਫੋਰਮ ਕਰ ਸਕੀਏ, ਐਜੂਕੇਟ ਕਰ ਸਕੀਏ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੰਪਾਰਟ ਹੋ ਸਕੋ। ਅੱਜ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਟੌਪਿਕ 'ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਨੌਜਵਾਨ ਪੀੜ੍ਹੀ ਜੋ ਹੈ ਸੋਚ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੀ ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਭਾਵੇਂ ਸੋਚ ਵੱਖਰੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਉਸ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਵੀਰਹੁੱਡ ਲਾਂਚ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਕੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਆਏ ਹੋਏ ਮਹਿਮਾਨ ਪ੍ਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਨਾਲ ਬਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਤੋਂ। ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਸੋ ਪ੍ਰਦੀਪ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਵੀਰਹੁੱਡ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈਗਾ ਇਹ ਹੈ ਕੀ ਹੈ ਬੇਸਿਕਲੀ? ਸੋ ਭਾਜੀ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ੋਅ ਦਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਆ ਟੂ ਡਿਸਕਸ ਆਲ ਦੋਜ਼ ਪੀਸਿਸ, ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵੀਰਹੁੱਡ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਈਥੋਸ ਵਾ ਇਹ ਆ ਕਿ ਦੇਖੋ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹਿਸਟਰੀ, ਸਾਡੀ ਲੈਗੇਸੀ ਪੰਜਾਬੀ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਦਵੇ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ethos ਵਾ, it was an ethos of excellence, right? It always asked us to strive for excellence in what we did. ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਹਿਸਟਰੀ ਮਿਲਟਰੀ ਤੌਰ ਤੇ, right? The legacy wasn't built on mediocrity. Absolutely. Okay? Can you imagine if we were mediocre soldiers, right? And so and because of that legacy, right? We were got quite a lot of acclaim because of the excellence, what we call as young people swagger, right? What we brought in. And so our responsibility is to say that whatever your chosen field of endeavor, profession, sports, whatever it is, bring that same swagger into it. So be the best in what you're doing. Be the best, excel. Right. And then what we can do is create positive concepts of identity, right, concepts of community, and we can be in the spotlight for right reasons and not the wrong. I mean, we know some of the challenges with our community, and if we want to be in the news, if we want to be in the spotlight, let's be in it for the right reasons. Absolutely, ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਜੀ ਕਿ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹਦੇ ਕਾਰਨ ਅਸੀਂ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਮਾਣ ਹੈਗਾ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਬਰਕਰਾਰ ਕਰੀਏ। ਵੰਡਰਫੁਲ। ਸੋ ਬਲਜੀਤ, ਇਹ ਆਈਡੀਆ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰਦੀਪ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਈਥੋਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਕਲਚਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਬਟ ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟਲੀ ਓਵਰ ਦ ਈਅਰਸ ਵਾਟ ਹੈਜ਼ ਹੈਪਨਡ ਇਜ਼ ਅ ਸੈਪਰੇਟ ਇਸ਼ੂ। ਸੋ ਕਿਵੇਂ ਆਈਡੀਆ ਆਇਆ? Over the years, ਸਾਡਾ ਕਲਚਰ ਹੈਗਾ, ਸਾਡੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਪਾਸ ਹੁੰਦਾ, ਸਾਡੀ ਡੈਡੀ ਜੀ ਹੋਣੇ, ਮੰਮੀ ਜੀ ਹੋਣੇ, ਟੂ ਦਾਦੀ ਬਾਬੇ ਹੋਣੇ, and so on and so on. The generations pass the information on. ਮੈਂ ਇੱਕ ਦੋ ਬੱਚੀਆਂ 15 and 11, ਮੈਂ ਦੇਖੀ ਜਾਂਦਾ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਸਾਡੀ ਕਲਚਰ 'ਚ ਕੀ ਹੋਈ ਜਾਂਦਾ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਕਸਾਈਟ ਕਰਨ ਨੂੰ, ਸ਼ੋਅ ਕਰਨ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਹਿਸਟਰੀ ਕਿੰਨੀ ਰਿਚ ਐਂਡ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਆ। ਸੋ one day ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ, strategy try ਕਰਦੇ ਹਾਂ, where try to make it cool. Show ਕਰਨ ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ like ਸਾਡੀ community is very cool, ਸਾਡੀ history is very cool, and we're using t-shirts to do that. Right. And so what we want to do is create designs that the younger generation kind of says, oh, that's kind of cool. It's more like that, but it meaning ਕੀ ਆ? The meaning, that's where ਪ੍ਰਦੀਪ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਫਿਰ ਹਿਸਟਰੀ ਦਿਓ, ਦੱਸੋ ਕਿਉਂ ਵੀਰਹੁੱਡ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਵੀਰ ਹੁੰਦਾ ਭਰਾ, brother, and brotherhood ਹੁੰਦਾ a community of men and women trying to work towards a common goal. Right. So many A's would see, let's create something that young generation will think is cool, but then try to bring the information, try to bring the knowledge, try to show them that our Sikhi culture is beautiful. Wonderful. But do it in a way that it's not preachy or pushy, right, but it's at their level where they can understand it. It's on their iPhones, it's on their computers, where it's cool and hip. Wonderful, that's great. ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਯੰਗਸਟਰਸ ਆਰ ਵਾਂਟਿੰਗ ਟੂ ਨੋ ਸਮਥਿੰਗ, ਬਟ ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟਲੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਉੱਥੇ ਉਹ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਨਾ ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਬਲਜੀਤ ਭਾਈ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ, Veerhood in fact is a tool, it's a vehicle towards that end, right? ਕਿ empower the young people with a sense of identity, a sense of community, conversation. Just like we're having a conversation here as part of this programming, it is one of the most important mechanisms to be able to engage in a space for positive outcomes, right? And all they say the responsibility at the end of the day is to continue to show and how excellent
we can be as a community, no matter what our chosen field is, right? And that's our legacy, and that's a tradition we want our young people to have a sense of, and so that they make positive choices, not negative. Wonderful ਜੀ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਚ ਹੈਗੀ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਉਸ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਕੰਟਰੀਬਿਊਟ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਲਿਆ ਕੇ ਯੰਗਸਟਰਸ ਨੂੰ ਇਨਵੋਲਵ ਕੀਤਾ ਜਾਏ। ਹੁਣ ਸਵਾਲ ਇਹ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਹ ਸੋਚ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਲੈਕਚਰਸ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਮਿਲਦੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਹੋ, what are the issues, challenges ਕੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੇ ਵੀਰਹੁੱਡ ਕਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇਗਾ, ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇਗਾ? ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਉਹ ਆਇਡੈਂਟੀਟੀ, ਠੀਕ, ਰਾਈਟ? ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਵੀ, US ਵਿੱਚ ਵੀ, ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਵੀ, even back in Punjab, our identity, I wouldn't say crisis, but we used to have a huge identity, an identity to the level that there were people of another faith that would raise their firstborn as a child as a Sikh, if it was the firstborn was a son, right? The respect of a Sardarji. Right. If somebody was on a train platform in public walking down and was smoking, they see a Sardarji, they drop the cigarette. Right. The respect of an identity that if you even had a Sardarji amongst you as a company, as a security, you felt secure, you felt warm because the hospitality and the warmth that you're going to feel of the company of that person. The question is, do we espouse those today in public? Is that how people see us? No. Or do they see us in another vein? And so if you want to know, I think one of the most critical issues we have is that identity issue. Number two is Veerhood can help create conversations. What other platforms do we have? What spaces do we have in our community? Are conversations happening in our gurdwaras? Not necessarily. No. Are they happening in our own households? No. Are they happening at our social functions? Right. No. And so if it starts creating and leading towards both of those aspects that you shared, we are putting ourselves in a much better position as a community to move forward together. Right. And that's the other thing, right? Is that not all Punjabis look the same. Oh yeah. Pradeep sitting here and myself sitting here, we look totally different. But right. that's the beauty of our culture. Is that you can look like anything. You can be whoever you are. Acceptance ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਸੀ ਉਸ ਨੂੰ ਹੋਰ strong ਕਰਨਾ. And values and beliefs ਸਾਡੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਸਾਡੀ religion ਦੀ ਸਾਡੀ culture ਦੇ ਉਹ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ. Even though we look different, ਸਾਡੀ values and ਸੋਚ same ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ. And that's what we want to show is that Pradeep boxing ਕਰਦਾ ਸੀ, ਆ ਕਰਦਾ ਸੀ, but he's cultural and he's he gets it and he's modern and we can relate to them. That's the secret. Like myself, thodi pag nahi banni hui, but tusi cultures believe karte hain, thodi values are, thodi beliefs are. Absolutely. ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਇਹੀ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਵਿਲੱਖਣਤਾ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਯੂਨੀਕਨੈਸ ਇਹੀ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰਦੇ ਸੀ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਐਜ਼ ਦੇ ਵਰ ਔਰ ਐਜ਼ ਦੇ ਆਰ। ਪਰ ਓਵਰ ਦ ਈਅਰਸ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਟੈਗਸ ਲਾ ਦਿੱਤੇ ਜਿਹਦੇ ਕਾਰਨ ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖ ਰਹੇ ਕਿ ਨੌਜਵਾਨ ਪੀੜ੍ਹੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੁੰਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਕਨਸੈਪਟ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਲੈਣੇ, ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ, ਵਾਪਸ ਆ ਕੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਿਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ। They have always been there for me. From getting my dream car to celebrating life's special moments, always bringing us joy. And now my loved ones can make them a part of their life story. Family is what you make, and they are a part of mine. Basan Motors. ਸੋ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਪ੍ਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਤੇ ਬਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਇਹ ਯੰਗਸਟਰਸ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਕਿਵੇਂ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਉਹ ਵਿਲੱਖਣਤਾ ਜਿਸ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਮਾਣ ਹੈ, ਉਹ ਯੂਨੀਕਨੈਸ ਜਿਸ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਮਾਣ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਉਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਇੱਕ ਅੰਗ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਆਓ ਇਸ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਜੀ। ਸੋ ਬਿਫੋਰ ਦ ਬ੍ਰੇਕ ਜੋ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਕਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਇਨਕੋਰਪੋਰੇਟ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਯੂਨੀਕਨੈਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਲਫ਼ਜ਼ੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਾਂ ਲਿਪ ਸਰਵਿਸ ਨਾ ਦਈਏ ਕਿ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜਾਂ ਧੰਨ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ, how to bring that thanness, how to bring that uniqueness into our daily lives? I think the key thing is to bring it to a level that they understand it. Guru Nanak Dev Ji said we are all one. Right. The concept of one, there's nobody different or higher or lower. And one of our shirts that we have is it's we are ek. Okay. And the story behind that, of course, is Guru Nanak Dev Ji saying that we're all one people. It doesn't matter what caste, religion, creed, sex. That doesn't matter. We are the one. And I think that's the secret to the whole process, is that we have the amazing beliefs and values, but how do you translate them to a level that they'll understand? And then from there, once you have them hooked,
then you start to have the conversations that can really take them into, this is what this means, this is what Guru Gobind Singh Ji did, this is what our culture is all about. But we have to hook them in, and that's the way to do it, right? Right. So Pradeep ji, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਲਜੀਤ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਬਰਟਨ ਰਸਲ ਦੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆਉਂਦੀ ਕਿ 21st ਸੈਂਚੁਰੀ ਦੇ ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਗ੍ਰੰਥ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਬਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈਗਾ ਸੀ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਨੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਅੱਜ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜੋ ਕੁਝ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹ ਵੀਰਹੁੱਡ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਾਹਰਲੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਨਵੋਲਵ ਕਰਕੇ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਨੂੰ ਇੱਕ ਯੂਨੀਵਰਸਲ ਮੈਸੇਜ ਬਣਾ ਸਕਦੇ? ਸੋ ਉਹੀ ਬਲਜੀਤ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਯੂਨਾਈਟ। ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਖੜੇ ਆ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਆ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਪੈਣਾ ਆ ਕਿ how can I be involved, how can I add value? This is, you have to internalize it and make it your responsibility. Because when we get together and mobilize the power of one, because we each represent a Savalak, so to speak. Right. But the ik means that when we come together and mobilize and build the community, build community capacity, it doesn't matter of your gender, that the Guru said equality, equality and sovereignty. Right. It didn't matter around your race. It didn't matter if you're low class, high class. When we share these values, when now somebody's even going to the Gurdwara, because young people said, oh, Gurdwara something on the. When we give them an understanding that when you walk into this institution, you're walking into an institution of equality. You know, when you go into the langar, that doesn't matter if you're rich or you're poor. That doesn't matter if you're male or female. That doesn't matter if you're gay or lesbian or you're first straight. It is that we are all equal. They have a greater appreciation of where they walk, and they walk into a Gurdwara with a sense of pride. Absolutely. Now. When they see another person, they don't think, is he going to think that I'm a Gyani, and I'm going to think that he's a non-Sikh? Right. That we are here together, going on a mission, and we start with where we are, but we come together as one. Wonderful. And I think if whoever is listening to this program right now, which is everybody, has a value to add to the Veerhood ethos. Has a duty. Has a duty. Right. Is it Punjabi ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ? Absolutely ਜੀ, ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਫਰਜ਼ ਕਿਵੇਂ ਇਹਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਵੇ? How are you going to now reach the people? ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਕਨਸੈਪਟਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਬਿਕੋਜ਼ ਥਿਓਰੈਟਿਕਲੀ ਇਟਸ ਵੰਡਰਫੁਲ, ਇਹ ਹਰ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਮਾਣ ਕਰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਪਰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਸਾਡੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੇ ਕਨਸੈਪਟ ਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਕੇ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਤੌਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜੋ ਕੁਝ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਹੈ, ਕਲੈਕਟਿਵਲੀ ਆਲਸੋ ਜਿਸ ਪਾਸੇ ਸਾਡੀ ਸੋਚ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਸੋਚ ਹੈ। ਸੋ ਇਟਸ ਅ ਬਿਗ ਚੈਲੰਜ, ਬਟ ਅਗੇਨ ਇਟਸ ਅ ਗ੍ਰੇਟ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਵਾਟ ਯੂ ਹੈਵ ਟੇਕਨ, ਐਂਡ ਯੂ ਡਿਜ਼ਰਵ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਡੇਅਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਿਆ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਫਰਦਰ ਥਰੂ ਆਪਣੇ ਇਸ ਮੈਸੇਜ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓਗੇ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਇਨਵੋਲਵ ਕਰੋਗੇ? We're going to start with the younger generation. Right. And the younger generation, inside the computer, phone, it's all about the technology. Ji. So our sadi soch hai 100% technology based communication karna. Right. Show it on their, have it on their phones, have applications, have things that they wear, and then hit the schools. Talk to community teams, talk to the school districts to say, listen, we have a great culture here. How can we help you as well? For example, we started a scholarship. And it's a $1,000 scholarship, and it's open to anyone that one is doing good in academics. Right. But the second thing that we ask is that to see like essay, a minimum 500-word essay on what culture means to you. Right. If we start doing that, we start doing these things, and people are starting to say, you know what, I can win a scholarship. Pehla log jawak na sochna $1,000 mein help kar logi, tuition in schools, books, I'm going to do it. But when you start writing that paper and start thinking what culture means to me, that's what we're hoping that ignites in their mind that, you know what, maybe I want to learn more. Right. By the way, I'm going to tell my 3 friends, and they're going to tell their 3 friends. And that's the secret, and that's the approach that we want to use, is that we want to start with the youth, make it so that they like what they see. Ji. And our younger generation, when they like something, they're always quick to text somebody, to snap somebody, to put it on Instagram, to tweet somebody. Ji. So that's the focus that we have, is to make it cool so that they'll share it. And then once they start sharing, it's like a fire. We hope that fire starts to ignite. Right. It starts to get people interested, and people start asking questions. People start asking, Googling certain concepts. That's what we're trying to do here. So our strategy is, let's come to their level, right, and let's get them at their level. ਠੀਕ। ਸੋ 23 ਜੂਨ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲਾਂਚ ਕੀਤਾ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਨੂੰ, ਪਰ ਇਸ ਨੂੰ ਹੁਣ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨਸ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਕਿ ਇਹਦਾ ਵੀ ਕੁਝ ਪਲਾਨਸ ਹੈਗੇ ਨੇ? ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਬਲਜੀਤ ਨੇ already ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਪ੍ਰਦੀਪ, you have a lot of original artifacts. Right. Maybe bring 4 or 5 that you think will start some great conversations amongst some young people. Ji. And so you want to create platforms and events and avenues where when you bring people there,
that there's other layers that can get in. And so this is not just about a t-shirt. This is about a movement. Right. This is about an understanding that we're not going to leave anybody out. Everybody's our community, the Punjabi community as a whole, and that we want to always instill a sense of pride. Right. And we're going to keep creating venues and platforms and using social media, because today if we create something that's a positive, they can click and send it to 70 more people. Absolutely. In the old days, we had to call 70 people to Oh, our house to tell them, right? Bilkul. And so the power too that we have to drive programming, and that's what our primary focus is going to be going forward. What you mentioned is now how do we create programming to be able to engage what we want to do. बहुत खूब जी। लेने एक छोटी जी ब्रेक, वापस आने जी होर गलबात करके कि किवें कॉमन व्यक्ति कॉमन पंजाबी जो है किवें इसका हिस्सा बन सकता है, होर की कुछ तुहाडे दिमाग विच हैगा जिस नाल कि यंगस्टर्स नूं इनवॉल्व करके वड्डियां दी विजडम, यंगस्टर्स दा जिहड़ा टैलेंट हैगा इसनूं किवें इकट्ठे करके अगे ये अपना जिहड़ा पंजाबी विरसा है, कल्चर जिसका तुसीं जिक्र कीता, इसनूं अगे लिया सकने। इस ब्रेक तो बाद करदे हां गलबात। Caring, comfortable, and cutting edge. Pacific Oral Health Center makes dental services accessible and affordable. This dentist's office gave me my life back. I came in here and I saw the work he did. I was shocked. I had teeth again. Regardless of insurance or income status. Provided on a sliding scale, Pacific Oral Health Center assures both physical and financial comfort. Pacific Oral Health Center. Caring, comfortable, cutting edge. किस तरह ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾ ਸਕਨੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸਦਾ ਜੋ ਕਲਚਰ ਹੈ ਹੋਰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਉਹ ਕਲਚਰ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸਮਝ ਲਿਆ ਕਿ ਐਸੇ ਗੀਤ ਸੰਗੀਤ ਜੋ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਲਿਆ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੀ ਨੌਜਵਾਨ ਪੀੜ੍ਹੀ ਦੂਰ ਹੁੰਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ, ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਰਿਵਾਈਵਲ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਇਸ ਕਨਸੈਪਟ ਦਾ, ਇਸ ਨੂੰ ਹੀ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਵੀਰਹੁੱਡ ਕਨਸੈਪਟ ਅੱਗੇ ਆਇਆ ਹੈ, ਔਰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਸੋ ਪ੍ਰਦੀਪ, ਹੁਣ ਕੀ ਆਮ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ਼ਨਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਨੌਜਵਾਨ ਪੀੜ੍ਹੀ ਡਰੱਗਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਨੌਜਵਾਨ ਪੀੜ੍ਹੀ ਸਿੱਖੀ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੁੰਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਨੌਜਵਾਨ ਪੀੜ੍ਹੀ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲਿਸਟਿਕ ਹੁੰਦੀ ਜਾ ਰਹੀ, ਇਹ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਅਗੇਨ ਡਿਸਪਾਈਟ ਦ ਡਿਫਰੈਂਸਿਸ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਇਕੱਠ ਹੋਣਾ ਇਹੀ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ। ਸੋ ਕਿਵੇਂ ਕਾਮਨ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿਵੇਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਉਹ ਕਨੈਕਸ਼ਨ, ਰਾਈਟ? ਜਿਹੜੇ ਨੈਕਸਟ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਨੌਜਵਾਨ ਪੀੜ੍ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, they're very judgmental, and they have a right to ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ ਜਜਮੈਂਟ ਬਣ ਕੇ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਆਪਣਾ ਕਲਚਰ ਪ੍ਰੀਜ਼ਰਵ ਕਰ, ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਣਾ ਆ, ਕੋਈ ਐਗਜ਼ਿਬਿਟ ਹੋਣਾ ਆ, ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਹੱਥ ਫੜ ਕੇ ਮਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਆ। ਬਿਲਕੁਲ। ਦੇਖੋ ਕਲਾਕਾਰ ਆਉਣ ਲੱਗਾ ਉਹ ਤਾਂ 20,000 ਉੱਤੇ ਲੋਕੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਆ ਨਾ, ਪੈਸੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਟਿਕਟ ਦਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇ $100 ਵੀ ਟਿਕਟ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਮੈਂ $100 ਵੀ ਲਾ ਦੂੰਗਾ ਨਾ। ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਐਕਸੀਬਿਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਫ੍ਰੀ ਮੁਫਤ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਵੀ ਫਿਰ ਮਸੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰਾਇਓਰਟੀਜ਼ ਵਾ ਉਹ ਗਲਤ ਵਾ, ਜਿਹੜੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਅੰਟੈਰੀਓ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਹੈਰੀਟੇਜ ਮੰਥ ਮਨਾਇਆ ਨਾ, ਮੈਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦਾ ਕਿ ਲਿਸਨ ਸਿੱਖ ਹੈਰੀਟੇਜ ਮੰਥ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇ ਫੂਡ ਸੌਂਗ ਐਂਡ ਡਾਂਸ, ਰਾਈਟ? ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿਰਸਾ, ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੀ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਸ ਫੂਡ ਸੌਂਗ ਐਂਡ ਡਾਂਸ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਤਾਂ, ਰਾਈਟ? ਕੋਈ ਕਲਾਕਾਰ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਭੰਗੜਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਸਮੋਸਾ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ, ਦੈਟਸ ਇਟ। ਉਹਦੇ ਕੋਈ ਸਬਸਟੈਂਸ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਨਾਲ। ਹੁਣ ਦੇ ਅਸੀਂ ਟੀ ਸ਼ਰਟ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਲਫ਼ਜ਼ ਲਿਖਿਆ 125,000 ਨਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕਾਰਡ ਵਾ, what does that mean? Yeah, 1.25 ਲੱਖ ਸੇ ਇੱਕ ਲੜਾਓ। It gives value added, because we didn't, ਇਹ ਕੋਈ food ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਕੋਈ dance ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ song ਦੀ ਨਹੀਂ, this is rich culture, and ਤੁਸੀਂ ਉਸ foundational level ਤੇ engage ਕੀਤੋ, that's a sense of pride. Song and dance pride ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਮੇਲਾ ਬਣਿਆ ਆ, right? So there is ਸਾਡੀ ਗੱਲ preservation ਦੀ ਆ, engagement, ਉਹ foundational level ਤੇ ਆ, because there is ਸਾਡੇ values ਸੀਗੇ, there were foundational values, right? ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਕਿ ਫੂਡ ਸੌਂਗ ਐਂਡ ਡਾਂਸ ਦੇ ਨਾਲ। ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਫੂਡ ਸੌਂਗ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ, ਪਰ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਇੰਨੀ ਪ੍ਰੈਵਲੈਂਟ ਹੋ ਗਈ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਅਗੇਨ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜੂਨ 23 ਨੂੰ ਲਾਂਚ ਕੀਤਾ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਆਏ, ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਹੋਈਆਂ, ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨਸ ਹੋਈਆਂ। ਸੋ ਇਨ ਫਿਊਚਰ
ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਕਾਮਨ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨਸ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰ ਲਈਆਂ, ਪਰ ਜੇਕਰ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਆਣਗੇ ਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਫਰਦਰ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ, ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਲਾਂਚ ਕਰਨੇ ਸੌਖੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜੇਕਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਨਾ ਹੋਵੇ। you are talking about it's going to be a complete different adaptation, complete different ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਲਿਆਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਾਨਸਿਕਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, which is a big challenge also, but definitely youngsters ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਚਾਹ ਹੈਗਾ, they want to initiate that process and definitely ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੁਝ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਆਉਣਗੇ। ਕਾਮਨ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਬਟ ਲਾਈਕ ਅ ਕਾਮਨ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਇਹਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਸਕਦਾ, ਕਿਵੇਂ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਕੇ ਉਹ ਪ੍ਰਾਈਡ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਸਕੇ, ਬਾਈ ਬਾਇੰਗ ਥੀਸ ਥਿੰਗਸ, ਬਾਈ ਟਾਕਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਦਿਸ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਅੱਜ ਜ਼ਮਾਨਾ ਬਦਲ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਦ ਕਲਿੱਕ ਆਫ ਅ ਬਟਨ ਯੂ ਕੈਨ ਰੀਚ ਮਿਲੀਅਨਸ ਆਫ ਪੀਪਲ ਆਲ ਓਵਰ ਦ ਵਰਲਡ, ਸੋ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ? It's really about the conversations, ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਜਵਾਕਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲ 'ਚ kids ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ, and from our perspective ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ, the people that we're trying to attract is the younger generation, like Jesse Sahota, ਹੁਣ ਉਹ ਕਬੱਡੀ and wrestling wrestler ਹੈਗਾ locally, ਉਹ ਸਾਡੀ ਹੈਲਪ ਕਰਦਾ। young artists ਗਾਉਣ ਵਾਲੇ that ਸਾਨੂੰ culture ਨੂੰ ਮੰਗਦੇ ਵਧਾਉਣ ਨੂੰ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੋ ਸਾਡੀ ਇਹ strategy ਹੈਗੀ also that people that like-minded ਸੋਚ ਆ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰਨਗੇ and all start conversation ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਗੇ, and then that's where it goes। ਨਾ ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੋ, ਦੇਸੀ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੀ ਹਿਸਟਰੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਹੁਣ ਹਰੇਕ ਬੱਚਾ ਐਕਚੁਅਲੀ ਸਾਰੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਵੀ ਹੈਵ ਰਿਮੈਂਬਰੈਂਸ ਡੇ ਆਫ। ਹੁਣ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਸੀ ਕੱਲੇ ਉਹ ਪਾਪੀ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਇਹ ਪਤਾ ਸਾਡਾ ਹਿੱਸਾ ਕੀ ਸੀਗਾ, ਰਾਈਟ? ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਲੋਕਲੀ ਦੇ ਸਟੀਵ ਐਂਡ ਇੰਡਸ ਮੀਡੀਆ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਕਿੰਨਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਆ। ਹੁਣ ਉਹੀ ਜਿੰਨੇ ਕਿਸੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਇਹ ਵੱਖਰੇ ਇਵੈਂਟਾਂ 'ਤੇ ਸਕਾਲ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਉਹਨੇ ਉਹੀ ਕਾਨਸੈਪਟ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸਕੂਲ ਅਸਾਈਨਮੈਂਟ ਰਿਮੈਂਬਰੈਂਸ ਡੇ ਲਈ ਹੁਣ ਵੱਖਰੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਰਨਾ ਆ, right? And so there's a continuation that it gets embedded, right? And so what we're asking people to say is, how are you going to use this information now, right? As a student, next time you're looking at Remembrance Day, how are you going to engage it? Next time you're studying World War I, how are you going to engage it? Next time you're looking at colonial history, next time you're looking at racism. ਸਾਰੇ ਇਹ ਵੱਖਰੇ ਚੀਜ਼ਾਂ, it's about engagement and inclusiveness. And so ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਵੀ ਹੈ, ask the question, ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ as ਮਾਪਿਓ parents ਸਾਡੇ ਜਵਾਕਾਂ ਦੇ, ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਦੱਸ ਨੂੰ ਜਵਾਕਾਂ ਨੂੰ, ਬਿਲਕੁਲ, and ਦੱਸ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਨੂੰ, ਪਰ ਇੱਥੇ ਦੱਸ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਹਿਸਟਰੀ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਹੋਈ, ਤੁਹਾਡੀ ਏਰੀਆ 'ਚ ਕੀ ਹੋਈ ਹੈ, try to make it relatable। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਰਿਲੇਟੇਬਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਨਾ ਜੀ ਇੱਥੇ ਲੜੇ ਸੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਗ੍ਰੇਟ ਨਾਨਾ ਜੀ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਸਰਾਭਾ ਨਾਲ ਸੀ, ਇਫ ਤੁਸੀਂ ਉਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਰਿਲੇਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਰਿਲੇਟੇਬਲ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਆ, that's when ਜਵਾਕਾਂ ਦੀ ਇੰਟਰਸਟ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, and then from there they all start asking questions as well। Absolutely ਸਹੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਜਦੋਂ ਇਨਕੁਇਜ਼ਿਟਿਵਨੈਸ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋਏਗੀ ਤਾਂ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਸੋਲੂਸ਼ਨਸ ਵੀ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਣਗੇ। ਕੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲ ਬੋਰਡਸ ਜਾਂ ਹੋਰ ਲੈਵਲ ਤੇ ਵੀ ਕਰਨਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਕਰੋਗੇ? Starting with the school boards, study scholarship now, we want to work with teachers and especially teachers in Surrey and Delta where there's study culture, study Punjabi hai jada, working with local clubs, sports teams, and start to bring an essence of ki kar sakte hain community, Pardeep ne gal kiti si where 5-6 pieces like do events, do showings, look on the show karo like study history ki hai, and that's how it's going to start slowly. And wonderful being on your show, these are platforms, right? Absolutely, these are mediums, no doubt, right? media plays a very dominant role, and social media ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਇਹ ਚਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਜਾਂ ਕਿਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਫੋਨ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਿੱਥੇ ਕਰ ਸਕਦੇ? Our best way to contact us is through our website at www.veerhood.com. Okay, it was a pleasure talking to you. Thank you for taking this initiative, because youngsters ਜਦੋਂ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਇਸ ਸੋਚ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, definitely community feels pride ਕਿ yes we have our youngsters who think in these terms। ਇਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਿਰਫ youngsters ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਿਰਫ ਗਲਤ ਰਾਹਾਂ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕ ਇਸ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜੋ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰਿਸਟਾਈਨ ਗਲੋਰੀ ਜਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਫਖਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮਾਣ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਰੋਜ਼ਮਰਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਐਂਡ ਬੈਸਟ ਵਿਸ਼ੇਸ। ਧੰਨਵਾਦ, ਥੈਂਕ ਯੂ।